KSA tum pen pini bangso pherangke amei ke phapona long me phusar therong hang pen kaning je pona tengke kidam tang phai kunia chiklo ni phai kreser keprani district health society west Karbi Loh hamren pen advertisement ke paklang pona long staff nurse pharman bang phokebra pli ANM bang kre nerkep kadokave bang troxi kebra hini pharman paklang ponlo sitame bangso advertisement ke paklang pona long inglong so pharman adima videtlo Emithang long rialong emithang aanwan kuson si kavidetlo. Indian Constitution ateng blotang te ki komnai sita 5% mate phan pho an bake inglong sotum aphan reservation dovek nangji. Sita non ke labang so advertisement long theklong li mate inglong sotum aphan ke adima videtlo. Karbi Loh la ke 6 schedule area Ladakh ke ongdong ke inglong sotum sidolo. Bontami labang so advertisement la ke state government penon national penle nang kontak non Karbi Loh pharman mate Karbi Loh pharman la sila puson pulote 80% la ke inglong so tuma phan pipon vek nangji arondo la sila puson advertisement ke paklang la ke chokche nitum Karbi Loh charli song tum pen nang chidom thekthi labang so advertisement CNC akimi pen inglong so tuma phanta thapon nang jil pen advertisement CN thu the plotangte sodak pen nang pinrem si nang chesong jiputa mepu sarthirong hang pen ningji pon Lancho takali la puson emithang long ri along emithang a anwan kavila ke ephan nang kilang rem bino la Karbi Loh Thomas Council ki chari tum nang mekching puhurnon jongsi nang litum Karbi Loh Thomas Council chari pon thek the pulote nilitum Karbi Loh charli song tum phan nang pinon nitum chari poputa ningji pon Jasemet Karbi Loh Thomas Council EM ake hai surjorong phar phan karjo lamthe nang lihem nang liphan lapuson nang li anwan avidet lo plote nang li pilo ke mathaji lasila soputhang nang li Jasemet RDN ra aki mi pen advertisement paklang ponang chiputa KSMA phusar thirong hang pen sodak ke hang pon alam ningji pon the Jasemet pet la so 6 schedule area full to maphan naka pinrem madala ke cross violations of 6 schedules puzipo eso cross violation of 6 schedule pu pen elitum pinila bangso post ke klan nili nalitum han mention eji ala staff nurse GNM total 54 klang wala dak pen silal alang itu criteria nili puram jeno semila 54 ke klang pen hini asum bhag thaklo ske vertical reservation la pen horizontal reservation buske so 6 schedule area ahe pu itum hanlo that majority kona lopode STA chatum si majority STA chatum schedule tribes hills atum si majority sa ilitum anwan isita nang bipon ping lasi Ladakh bangke latum ke 6 schedule pugala ke niltum ke bonai ron kali like India constitution long top ang pen national health mission pen nang luchok sa state wise kele konda anchobeli lage west Karbi Loh hamren lasu directorate of health service pen lage konda posi reservation konda lasi Karbi Loh charli song pen ke jong daglo je labangso immediate pen labangso our advertisement ban cancellation kurino lapen re Korean dam kuri chuno kali kolete Karbi Loh charli song pen itum so dak pen nang pinrem nang kokko so dak pen nang itum office thing nodum dharna nang nang kok jong itum 80% out of 54 pen itum 50 by itum 40 pen long lok tha tomalo lage STA chatum si develop the Karbi khai develop economic searching tur hoda pen la high claim pon thegi mani pusi akai surjo manali banta ye mat nang ki back people on ali nang mek tang thek people la hai nang litum anwan chera kom thek thre nang sinang litum thek the pada kon jisuno pula lage clearly alam lu lasi nilitum nage non isilam thi nang pachini lo ing samjin bensi la immediately pay la violations of the 6 schedule arona teng claim play pula tak nilitum mang checha hone advertisement cancellation kurino re Korean dam kurino la pen 80% ke reservation for STS la kurino lalu benar itu nengcing sampo kali benar itu turpak pen soman kopal dongkam pen Wiki Bay Karbi Loh live